Юратнӑ ачасем, Анжела, Никита, уй пек аслӑ пулӑр, вӑрман пек пуян пулӑр. Ваттисене ватӑ вырӑнне хурӑр, ҫамрӑксене ҫамрӑк вырӑнне хурӑр. Килекен ҫынна килех теер, каякан ҫынна ӑсатса ярӑр. Килнӗ ҫынна чей ӗҫтермесӗр сӗтел хушшине лартмасӑр кӑларса ан ярӑр. Сӗтел хушши ҫӑвар ҫӑвар тӑвар ҫӑкӑрпа тулли пултӑр. Сак тулли ача-пӑча пултӑр. Пурнӑҫра чашӑк-тирӗк шакӑртатмасӑр пулмасть кил-ҫуртра. Пӗр-пӗрне каҫарма пӗлӗр. Урамри ҫӳп-ҫапа пӳрте илсе ан кӗрӗр. Тултине, пӳртрине тула илсе ан тухӑр. Ачапчаллӑ пулӑр. Пурнӑҫ ҫулӗпе иксӗр пӗрле пӗр-пӗрне ӑнланса, юратса, каҫарма пӗлсе шурӑ сухаллӑ старикпе шурӑ ҫӳҫлӗ карчӑк пуличчен пурнӑҫ ҫулне пӗрле.